To guys, eta mas fry kuri ase moikhan sabi. Etu nai koile to bhat bi khabo napare de. Etu to akhoni ase de. Chukri laga daat ulai dise moikhan ba na. Bhangai disile, tai eman kandi ase sabi. Music. Hello guys, welcome back. Guys, aji laga din to Sonibar ase. To koa nishina, ami khan to Sonibar te hi bazar kure, market kure na. To moi la maiki eta bazar jai kena aise. Moi khan ki anise sobji khan aru etu khan apni khan ke dikhai dibo dei. To guys, sob pra first to etu to ami khan la favorite. Etu nai koile to bhat bi khabo napare. जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। Etu to Etu to akhoni ase, sen bi bishi. Kara sen bi, etu akhoni anise. Etu khan to chilli powder ase, aru etu to chini na. Aru etu to chini ase, etu to lasun, piyaz, adua khan ase, etu chana, etu dali ase ami khan laga, etu motor ase, etu khan to sabun khan na, aru mitha tel tu etu 1 liter tu moikhan laga ek hapta jai. Ami khan charjon manu ase na. To etu tomato khan anise maiki para, aru alu anise, ena kurina etu ki ase najane tenga tu, aru ena kurina mas tu 1 kg na, 1 kg mas tu anise, rou mas tu na 1 kg, aru cha pata, etu dudh powder ase, aru etu tu kacha morcha na, kacha morcha ase. To guys, etia direct bhat khan tu olop dikhabo, ena kurina kali morning te apni khan ke log pabo dei. Chalo. To guys, eta mas fry kuri ase moikhan sabi, etu wala to fry kuri kena hoise. Aru etu kacha ase, 1 kg mas tu sabi imane ase. Ta laga sob na, asol to anda, sabi ne? Anda karne pura bhari wala ase mas tu dangor na. Aru short video ekta de, vlogs nisna. Chalo, video shuru kuru de. Poila moi laga guru ke moi prarthana kuru, moi laga Shiv guru ke. Chalo bhai. To guys, etia moi laga chukri laga daat ulai dise, moikhan ba na bhangai disile, tai eman kandi ase sabi. Etia aa kar. Aya, daat to sob sai na, puchi na na, sai na, ifale na. Sabi etia dikhise. Aru tai laga daat to etia sabi. Tai laga daat. Tai laga daat. Ei sabi. Khaba. Khaba. Cha. Eh, khabi. Khabi. Eman kandi ase. Eman bhoi pujura. Sob puchi na ase tai laga daat to. Tai laga daat to sob puchi na ase. Jabardasti moi bhangai dise. Aru kandi ase tai nautanki te sai na. Hello guys, good morning. Guys, Sunday laga din aji koa nishina moikhan jai ase bahar te ekta jaga te. To etia uthise moikhan bi cha khabo, chuli chuli bi mila nai, pura kachang kuchung ase, chuli to tera mera hoina ase. Etia etu special cha to etu koi, etu cha khabo na, cha khai kena ulabo etia dei. So guys, etia moikhan jai ase, ulai ase etia. Bahar para jai kena auto dhuribo. Oh, moi la bag tu moi pahuri jaise to. Moi la bag na. Pura bicha ase. Zip bi bia hoise niki moi la tu, khatam. Sabi etu Mailung Konyak ase. Tai tu eneka talent bishi thaka bacha ase ekta na. Etu Atung la bhai tu, tai sabi ekta berai ase de. Julli ahibi, julli ahibi. Julli ahibi, speed, speed. Hello guys, aji sabi apni khan ke moi etu dikhabo cholai kena de. Aya. Etu sabi, gari tu na. Aji etu laga moi olop apni khan ke ta laga Guys, etu laga Steering controller tu etu ase. Aro etu ke enika Guys, moi punchise etia Borolengri te, moi laga ama la ghor te na, etu Assam te. To etia punchise, punchi kena olop ifale ifale moi laga nani khan ke na, moi laga grandmother khan ke, moi laga grandmother ke gao dhulai dibo, gao dhulai kena olop sam phane tu moi laga maiki bi ahibo, ahi kena momo na, momo laga aji mukbang kuribo. Aji bi kuribo pare, nohoile bi etu laga video tu olop bonai kena moi kali bi etu khali kha laga tu alag din te matlab kali upload kuribo paribo de. To etu ase, etia moi apni khan sai ase moi laga background te na, etu drawing kura tu, scenery tu, moi apni ke dikhai dibole mon ja tu, kobole mon ja tu, etu scenery tu ami para drawing kura ase, apni khan ke back camera dekhabo de. Tate khan, etu tu ami para bona ase. Poila te etu kom se kom etia 4 years hoise de, etu moi bonai. Aro ena kurina yate bi ekta bonai ase, hoile bi takhan tu sabi na eneka phel bi ekta ase de. Etu bi ekta bonai ase, moi grandmother ke gao dhulai dise. Takhan tu etia ghuma ase sabi. Utu moi laga grandmother, etu tu dangor ama na. Moi laga bacha para yate makeup kuri ase. Grandmother tu moi laga phone sai ase. Tahan ke disturb nakuribo, etia moi bahar te ulai jabo dei. Dhula ase, to baba tu ghor te ghuma ase, mohan la ghor tu etu ase, mohan la compound tu apni khan bi dikhi na dikha nai. Moi laga ama tu flower khan te bishi interest de na, tai la collection khan sabi flower laga etu ase dei. Etu bhel tu gorom din te kha tu bishi bhal ase. Masala khan, bhat sabji khan kha tu na, etu khan karne bhal ase khabole etu. Pet tu mane, pet tu thanda thake na. To guys, etia 3 bajise. To etia para mohan start kura la shuru hoi ase momo tu. Sob para first moi piyaj chilibo, piyaj chila piche te ata khan na mahin kura laga, mane bela laga shuru kuribo dei. So guys, etia sob para first tu ami khan piyaj chilibo. Piyaj chili kena mangso khan na olop mihin kuribo mane na. Guys, sabi, piyaj kati kena khotom. Pura chuku pani ulai ase mura tu. So guys, etu ase mohan laga momo laga masala na. Gauri laga tel aro mangso, cabbage khan sob, piyaj khan sob mihin kuri kena chop kuri kena yate rakhi ase de. Etu ase, etia moi ata ke mihin kuribo, sorry, maida. Etu ekta packet, duita packet, tinta packet na. To etu mihin kura laga to apna khan ke na dekhabo, video bishi lamba hoi jabo. Chalo mihin kuri kena direct etia paka time te apna khan ke dekhabo de. Chalo guys, shuru kuribo etia. Moi phone to olop deri karne charge te hal dibo, battery bi nai na. To charge pura full kura piche te direct momo kha time te apna khan ke dekhabo de. Chalo. So guys, ata ke pura bhal para mihin kuri lise. Etia etu ke olop deri karne 15 to 20 minutes tak tai ke olop deri rakhi dibo na. Tai olop aro soft hobole karne na, tai ke rakhi dibo dei. Pura mihin kurina khotom hoise bi. Sathi khan sabi, momo laga etu sob round round kuri kena rakhi kena ase. Etia moi etu ke mihin kuribo. Hoile moi laga asol tripod tu na, moi laga tripod tu na, etu rotate kura laga tu nai na, belna dibo dei. La. To moi olop round kuri dibo aro takhan tu enika kuribo. Takhan bi beli ase, hoile bi takhan tu dekchi re na. Momo tu jui te paka tu bishi bhal ase, taste thake. To jui te pakabo, gas te nohoi na. Tripod bi moi laga tu enika ase to. Moi laga tripod tu na rotate na kore mane. Enika enika nohoi. Etu moi order kuri kena ase. 8 October te ahibo. September, October hoi, 8 October te ahibo. Hoi. Sabi tu. Ama laga tu mura bhangi na ase na. Etu mura tu pokor tu gusi ase, pokor tu chak kurina chapai di ase mura para. मैले भर्खर पुछेको माथिको। ल, हिजो मैले पुरी बनाएर। अझै चम्चीले अन। यसो हिलाउँदै गर्ने रस। ल। अब म पिठा लिन्छु। खाता पनि देखाऊ। Guys, pura dhua dhua hoise. Chuku pura pani ulai ase. Etia olop patapot patapot para tak juli juli koribo. Moi bela tu kenika hobo sabi de. Niche la part tu dekhabo naparibo. Tripod tu na enika enika nohoi. Guys, moman round banai sabi tu. Ha? Iman round. So guys, aji karne tu imane thakise, moi video yate para khotom kuribo, kile koile video bishi lamba hoi jai ase. Etu karne etu momo kha laga part tu moi next video te apni khan ke dikhai dibo, mukbang bana bana momo laga. Aru komor somor sob bikhaise, aya pokor sokor sob bikhaise, etu kiba tu beli beli kena na roti tu. To etu andhara bi hoi ase. To thik ase, apni khan ke next video te log pabo dei. Till then, bye bye. Jo Mailing bi ahi ase, bazar kuri kena na. Bye bye bande, bye bye bande. Bye bye. Like kuri dibi man. Like kuri dibi aru subscribe kuri dibi. Ekta like subscribe te. Konyak laga kun ase na. Thik ase dei, hati khan log pabo. Ye एउटा bag ni kitchen.